Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garo Teer Formula channel-ona. Mijal anga na·simangna ending-ko on·ahachim, ia ending ne. 1 aro 0-ko on·achim. Da·ode first round-ora kal·aha. 17-ko kal·ane aro second round-o 64-ko kal·aha. Anga na·simangna saniko bang·en on·achim diba jokai amai daknamo. 16-ko on·a donga, 15 on·a, 19 on·a, 13 on·a. Saniko bang·en on·achim diba, 17-sa re·baamo. Aro ending on·gipasa house-o re·baska. Jeba ong·bo da·alna joljol niangaignokmo. Da·alde 1st December ne. 01, 12, 2022. December ong·engaha, ja 12 ong·engjokmo. Da·alan 1stgipa December ong·a. Da·al kal·e nibomo, na·simang name kal·e nibo da·alde. Skangba anga house-ko on·atenga. House-ko anga mingsasa on·atenga ne. 2-ko on·atenga. Uan value baksa minggniko on·atenga ne. 2 aro 7 house-o kal·na gita. Ending-o kal·na gita na·simangna 7-ko on·atenga ne. 7, iakoba value baksa on·atgenchim ong·ode 2. Un apsan 2 7, 2 7. Mija maiba salo on·achim anga, mini salrang ong·akon. Un apsan apsan dake on·amo. Da·alba ian nigen man·a mai dakna angni formula gita ba angni idea gita tarie nio ian dake man·a. Unigimin da·alba ian dake on·atenga ne. Na·simang iako angni salgimin dakeba na·simang kal·bo 72, 27, uni ja·manode 77, 22 kal·anide bang·taijamo. Aro house ending-ko na·simang ra·genchim ong·ode house-ara 2-ko ra·bo, ending-ara ia house ne. Ia house ending-ara 7. Ia ending. Ia minggniko ra·e niaibo. Minggnisa nangaigen. Gongchingching ra·oba bata bon·gen. 200sa bon·aigen. Profit ong·ode na·simangna 600-de profit ong·engamo. De, ian dake kal·e nibo ne. Da·ode joljol anga normal number-ko on·ataigenok, na·simang nigrikemingna kal·bo. Ia normal number ne. Normal number-koba bang·ede on·atjaenga, na·simang nigrikeming kal·aibo. 94-ko on·atenga, skanggipa uni ja·mano 40, 13, 34, 10, 58, 16, 63. Na·simangna bon·eko ra·genchim ong·omaba loss-de dongjawa ne. Ianoni re·bagenchim ong·ode, na·simangna profit-sa ong·aigen. Na·simang nigrikemingna kal·aibojok ianiko. Normal number-rangniko mo. Anga da·o joljol, anga hit number on·atjawa, da·alde common number on·atgen ne. Da·ode common-o kal·na gita na·simang skanggipa 47-ko kal·bo, 11, 79, 27, uni ja·mano 22, uni ja·mano 77. Iarangko na·simang da·alde kal·e nibo ne. Angni target gitade, 2 house-niko kal·genchim ong·ode mingsasan ne. Minggni donga, 27 aro 22. Indiba 7 house-niko kal·genchim ong·ode iamo 79 uni ja·mano, iako ultae kal·bo ne, 72 dake. Ia minggnisan. De, iarangkosan na·simang kal·e nibo, an·tangtangni risk-o kal·bo ne.